hari Minggu. Wah, kita bersyukur sekali kita boleh kembali datang beribadah kepada Tuhan. Nah, kita bersuka cita atas penyertaan Tuhan. Walaupun ya situasi dan kondisi sekarang masih belum membaik, tapi tetap Tuhan Yesus selalu baik buat hidup kita. Nah, anak-anak, sebelum kita mulai ibadah kita hari ini, kita mau lipat tangan, kita mau tutup mata, kita mau berdoa. Yuk semuanya, sikap berdoa yang baik bagaimana ya? Sudah siap? Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih. Hari ini kami boleh datang kepadamu ya Tuhan, untuk beribadah. Siapkan hati kami untuk memuji Tuhan, dan mendengarkan firman Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus. Dalam nama Tuhan Yesus, kami berdoa. Amin. Anak-anak, mari kita di awal ibadah kita hari ini kita mau memuji Tuhan bersama-sama. Yuk kita semua bangkit berdiri. Kita mau bernyanyi memuji Tuhan sebab Tuhan kita adalah Tuhan yang kuat, hebat, dan besar. Yuk kita sama-sama nyanyikan lagu ini. Kuat-kuat yang terkuat, hebat-hebat yang terhebat, besar-besar yang terbesar, itulah Tuhan Yesusku. Kuat-kuat yang terkuat, hebat-hebat yang terhebat, besar-besar yang terbesar, itulah Tuhan Yesusku. Yesus yang terkuat, Yesus yang terhebat, Yesus yang terbesar-besar, tiada tandingannya. Kuat-kuat yang terkuat, hebat-hebat yang terhebat, besar-besar yang terbesar, itulah Tuhan Yesusku. Kuat-kuat yang terkuat, hebat-hebat yang terhebat, besar-besar yang terbesar, itulah Tuhan Yesusku. Yesus yang terkuat, Yesus yang terhebat, Yesus yang terbesar-besar, tiada tandingannya. Yesus yang terkuat, Yesus yang terhebat, Yesus yang terbesar-besar, tiada tandingannya. Yesus yang terkuat, Yesus yang terhebat, Yesus yang terbesar-besar, tiada tandingannya. Yesus yang terkuat, Yesus yang terhebat, Yesus yang terbesar-besar, tiada tandingannya. Yesus yang terbesar-besar, tiada tandingannya. Yesus yang terbesar-besar, tiada tandingannya. Nah, anak-anak, tadi kan kita sudah sama-sama ya, kita sama-sama nyanyi, gerak gitu ya, kita udah bilang Tuhan kita itu Tuhan yang kuat, Tuhan yang besar gitu ya. Nah, tapi ada satu hal nih yang jangan kita lupakan nih anak-anak. Kita sebagai anak Tuhan harus tetap punya iman yang kuat ya, iman yang hebat. Nah, makanya yuk kita mau sama-sama nyanyikan satu lagu, Imanku Hebat. Imanku berakar kuat, di dalam Tuhan tak goyah. Imanku penuh kuasa dan memindahkan gunung. Di setiap pencobaan dan godaan dunia,
melanjutkan pujian kita mau bersyukur kepada Tuhan bahwa Tuhan yang selalu mengendalikan hidup kita, Tuhan yang berkuasa atas segala yang ada di bumi ini. Karena Allah kita, Allah yang hebat dan besar. Mari kita nyanyikan lagu ini, Allahku besar. Allahku besar, kuat dan berkuasa, tiada yang mustahil baginya. Allahku besar, kuat dan berkuasa, tiada yang mustahil baginya. Gunung miliknya, sungai miliknya, bintang-bintang ciptaannya. Allahku besar, kuat dan berkuasa, tiada yang mustahil baginya. Allahku besar, kuat dan berkuasa, tiada yang mustahil baginya. Allahku besar, kuat dan berkuasa, tiada yang mustahil baginya. Gunung miliknya, sungai miliknya, bintang-bintang ciptaannya. Allahku besar, kuat dan berkuasa, tiada yang mustahil baginya. Nah, sebelum kita sama-sama mau dengar firman Tuhan, kita mau nyanyi satu lagu lagi nih. Lause mau ngajak kita sama-sama nyanyi yang berhubungan dengan cerita kita hari ini nih, tentang ada murid-murid Tuhan Yesus yang sedang ada di laut dan kapalnya itu miring. Nah, yuk kita mau sama-sama nyanyikan lagu Kapalku Miring. Kapalku miring, hampir tenggelam. Ombak yang sangat besar goyang kapalku. Kapalku miring, apa dayaku? Lalu ku panggil Yesus jadi kaptenku. Kapalku miring, hampir tenggelam. Ombak yang sangat besar goyang kapalku. Kapalku miring, apa dayaku? Lalu ku panggil Yesus jadi kaptenku. Kapalku miring, hampir tenggelam. Ombak yang sangat besar goyang kapalku. Kapalku miring, apa dayaku? Lalu ku panggil Yesus jadi kaptenku. Shalom anak-anak, ketemu lagi sama aku, Meta, The Painter. Aku mau tanya sama kalian deh, beberapa waktu yang lalu kalian ikut merasakan ada gempa nggak yang di Jakarta? Ngerasain nggak? Wah, kalau aku ngerasain waktu itu aku lagi duduk terus tiba-tiba goyang-goyang. Lalu orang-orang pada lari ketakutan pada pergi keluar. Wah, aku tanya-tanya, ada apa? Ternyata ada gempa. Gempanya rasanya sih cuman goyang-goyang dikit anak-anak, tapi semuanya pada ketakutan. Terus aku juga pernah nih ngerasain waktu aku lagi di jalan, tiba-tiba hujan deras sekali. Wah, terus angin juga kencang sekali sampai banyak pohon yang tumbang. Wah, orang-orang pada ketakutan.
Coba deh kalian bayangin nih ya. Coba kita bayangin sama-sama ya. Kalau tadi kan yang aku rasakan goyangnya pelan. Kalau ternyata goyangnya itu sangat kencang. Terus anginnya juga sangat kencang. Wah, terus hujannya lebih deras. Wah, pasti takut sekali ya anak-anak. Kita goyang sedikit aja langsung pada ketakutan. Bagaimana kalau goyangnya lebih kencang dan semua itu terjadi bersama-sama? Pasti rasanya lebih takut. Nah, kalian tahu murid-murid Tuhan Yesus pernah mengalami hal seperti itu. Mau tahu ceritanya? Mau? Kalau gitu kita dengarkan sama-sama ya. Tapi sebelum itu aku mau menggambar dulu nih. Menggambar di papan ceritaku. Tunggu sebentar ya. Wah, sudah jadi. Inilah papan ceritaku. Tapi apa yang kurang ya? Apa ya? Kita belum membuka kotakku ini. Gimana kalau kita buka sama-sama? Oke? Hitung sampai 3 ya. 1, 2, 3. Wah, kalian pasti tahu kan siapa ini? Tahu kan? Siapa? Gak kedengeran? Iya betul. Ini adalah Tuhan Yesus. Kalian pasti tahu kan Tuhan Yesus suka pergi dari satu kota ke kota yang lain untuk menceritakan firman Tuhan, untuk menyembuhkan orang-orang yang sakit, mendoakan orang banyak, melakukan mujizat dan melakukan banyak hal yang lain kan? Nah, ini Tuhan Yesus sedang ada di Danau Galilea. Wah, kalian lihat banyak sekali ya orang-orang yang mengikuti dia untuk mendengarkan firman Tuhan. Nah, setelah selesai menyampaikan firman Tuhan, Tuhan Yesus bilang ke murid-muridnya, "Yuk, kita pergi ke seberang danau itu." Wah, gimana ya cara menyeberangi danau itu? Gak ada jembatan anak-anak. Atau kalau berenang, pasti capek sekali karena itu besar ya. Atau jalan kaki saja. Wah, itu lebih jauh lagi. Mereka harus berputar jauh sekali. Karena itu Tuhan Yesus dan murid-muridnya naik ini nih. Ini namanya perahu. Betul, perahu. Wah, murid-murid Tuhan Yesus menyiapkan perahunya. Mereka menarik layar. Lalu mereka memastikan, wah, perahunya ini udah baik-baik saja kan? Semuanya oke kan? Yuk kita cek. Wah, ternyata sudah oke. Kalau gitu kita siap berlayar. Nah, akhirnya mereka pergi berlayar dengan perahu itu. Nah, waktu di dalam perahu, waktu sudah berlayar, Tuhan Yesus merasa capek anak-anak karena dia habis menyampaikan firman Tuhan ke banyak orang dan Tuhan Yesus tertidur. Tidurnya pulas sekali. Waktu Tuhan Yesus tertidur, tiba-tiba ada apa ya ini ya? Ada apa ini? Awan gelap. Awan gelap ini anak-anak menyebabkan hujan yang lebat. Hujannya lebat sekali. Selain itu ada angin ribut, angin yang kencang sekali. Dan itu membuat ombaknya jadi besar sekali. Airnya masuk ke dalam perahu yang sedang mereka pakai. Wah, banyak sekali airnya. Murid-murid Tuhan Yesus ketakutan. Aduh, gimana nih ya kalau perahu kita tenggelam? Ayo airnya dikeluarkan. Mereka keluarkan airnya lagi. Tapi airnya semakin banyak yang masuk karena hujannya gak berhenti. Angin ribut dan juga ombaknya sangat besar. Mereka ketakutan sekali anak-anak. Mereka takut. Lalu mereka, Tuhan Yesus tidur. Ayo kita bangunkan Tuhan Yesus. Mereka bangunin Tuhan Yesus. Mereka bilang, Tuhan Yesus, bagaimana ini? Perahu kita mau tenggelam. Apa yang harus kita lakukan?
Lalu Tuhan Yesus bangun dan Tuhan Yesus berkata ke danau itu, "Diam, tenanglah." Wah, langsung tenang anak-anak. Tuhan Yesus itu memang hebat. Tuhan Yesus itu luar biasa. Murid-murid Tuhan Yesus sangat kaget. Wah, Tuhan kita ini memang luar biasa. Dia adalah Tuhan yang berkuasa atas alam ini. Anak-anak, melalui kisah firman Tuhan yang kita dengar hari ini, kita diingatkan ya bahwa tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Tuhan ini sanggup melakukan apapun. Tuhan kita ini adalah Tuhan yang luar biasa. Karena itu ingat untuk selalu bersandar kepada Tuhan. Kalau kalian merasa takut, kalian merasa sedih, kalian merasa bingung, kecewa, atau mungkin kalian sekarang ini ada yang sedang sakit, atau keluarga kalian, teman kalian, orang di sekitar kalian ada yang sedang sakit, kalian merasa khawatir, kalian bingung. Ingat ya, untuk datang kepada Tuhan Yesus dengan berdoa, berbicara kepada Tuhan Yesus. Tuhan Yesus pasti mendengar doa kita. Tuhan Yesus selalu ada bersama kita, menjaga kita, menyertai kita. Ingat itu ya anak-anak, kita punya Tuhan yang luar biasa. Nah, sekarang aku mau mengajak kalian untuk menghafal ayat hafalan kita hari ini. Sama-sama ya, ikuti aku dengan gerakan ya. Mazmur 9 ayat 2. Aku mau bersyukur kepada Tuhan dengan segenap hatiku. Aku mau menceritakan segala perbuatanmu yang ajaib. Bisa? Oh, pasti bisa dong ya. Yuk kita ulangi sekali lagi ya. Mazmur 9 ayat 2. Aku mau bersyukur kepada Tuhan dengan segenap hatiku. Aku mau menceritakan segala perbuatanmu yang ajaib. Sekali lagi ya, sama-sama. Mazmur 9 ayat 2. Aku mau bersyukur kepada Tuhan dengan segenap hatiku. Aku mau menceritakan segala perbuatanmu yang ajaib. Wah, hebat sekali kalian semua. Nah, setelah mendengarkan firman Tuhan hari ini, kalian jangan lupa ya untuk melakukan firman Tuhan dan juga menceritakan firman Tuhan. Oke, aku mau mengajak kalian berdoa bersama-sama, berbicara sama Tuhan Yesus. Yuk, sikap berdoa yang baik, lipat tangan, tutup mata, ikuti aku berdoa. Tuhan Yesus, kami mau bersyukur karena kami punya Tuhan Yesus yang luar biasa, yang berkuasa atas alam ini. Dan Engkau adalah Tuhan yang selalu menjaga kami, menolong kami, menyertai kami. Terima kasih Tuhan, di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Nah, anak-anak, setelah ini kita ada pertemuan Zoom. Yeay! Nah, kalau kalian belum mendapatkan link Zoom-nya, kalian bisa tanya lagi ke Lause kalian atau bisa hubungi nomor yang ini. Oke. Sampai ketemu di Zoom ya. Oke, sampai jumpa. Tuhan Yesus memberkati.